Bawi Khrih hmingin RVA ngaitu inhnak u le naute, Watu sung nipui zarh hnihhnak tlawngkai ni khat nia ei kin siarhnak Gospel tu Luka khanpui 6 a cik 36 in 38 sung ei siar i sing. RVA Falam Service. Watik cu tu kin rauhla hrang caan pha ber i, zeiman tifang in Pathian ninghiauhnak le Pathian hmuifu a tumce in ngahhnak caan man i, kin sualhnak te sirtu i sing, kin nun caan phalo te khai remtu i sing, ceben fang in Pathian hnenah letlehtu i sing, Pathian thawn rualremhnak bawnsaltu i sing, Pathian inn ah tlunglehtu i sing, letlehtu i sing, Pathian hnenah sual ngaithiamhnak le Pathian ninghiauhnak ngentu i sing. Leivum nuamhnak te pawl hlon le sup in Pathian hnenah letleh tlangtu i sing. Kin pumsa daihnak te hlun lo in Pathian thu thawn nungtu zuam tlangtu i sing. Cen watik cu tu Paska puai Jesuh Khrih in thihnak neh in thawhmuham thawn tholehnak puai ah a tlak le a thianghlim ngai in telben theitu in kin rauhla hrang pinsinhnak tikcu caan khai i, Pathian thawn rualremhnak kin ngahsal theitu, Pathian ninghiauhnak le Pathian hmuifu kin ngah theihnak wa caan he a man nei ngai in hmang tlang nga sing. Tunia kin siarhnak Gospel Pathian ponka ruat tlang rih nga sing. Ningpa tu mi ninghiau a thiam bangin ning khai mi ninghiau thiamtu ve i, ninghiauhnak thinlung neitu in Jesuh in kin zirh i, aisute pawl ninghiautu kin ruai i, mi harsa te maw, mi lian te maw, mi farah te maw, aisute ninghiautu i sing. Mi ninghiau ve le sing khaw Pathian in kinmah khai ning kin hiautu ve i, mi ninghiauhnak thinlung nei lo le sing khaw Pathian tirih mah kin rualpui te in rin ning kin hiautu lo i, mi in kin vum ah bawntu bawn selei ti ning daih bangin midang vum ah bawntu ve i, Matthew khanpui 7 a cik 12. Caman in midang hnen in ninghiauhnak ngah kin hiam le khaw, a hmasa ber in kinmah in midangte vum ah ninghiauhnak thinlung neitu zuamtu i sing. Ka in na ninghiau kul dan tu ning na hiau bik ing ti menma ngah lo i, kin ninghiauhnak he na perhnak ah lar ruaitu i sing. Mi ninghiauhnak thinlung kin nei theihnak tu in, kin nei theihnak tu ithnak le mah hrang lek ruat lo in mi hrang ruathnak thinlung nei kin kul i, mi sawi mah Pathian in na sawitu ve lo i, pakhat le pakhat sawi duntu lo i sing, tiin Jesuh in kin zirh i, mi sawi kin hiam ngai de i, i na pui wa cu sungah suptu i sing, pakhat le pakhat sawi duntu lo i sing. Pathian hnen in kin sualhnak ngaithiamhnak kin ngahtu hrang mi sualhnak te ngaithiam hmasa kin kul i tihnak thu kin zirh i, na ngaithiam bang na pui na sualhnak te tu hei thil lo ing ti bang thinlung neitu lo i sing. Midang sualhnak ngaithiam le sing khaw kin vum ei a phalo bawnhnak te khai hei kin kul i, cafang ian in mi sualhnak te khia ngaithiamhnak ti ko thil i sing. Cen mi kin bawm fang in khai sianghnak thinlung thawn bawmtu petuhnak thu Jesuh in kin zirh i, mi thil kin bawm kin pe fang in thinlung sung in bawmtu petu kin ruai i, thinlung sung ngaingai in midang bawm, midang pe le sing khaw kin sianghnak vum ah Pathian in a tam rauh in kin pe saltu i.